Witchcraft Studio Production Sinduna ngasi Chingmairong da laiba Classic Grande da Raj Elangbam gi mayek da Diviya Haobam na sakpa Eigi Maanja hyna mingthonba eseigi music video release toukhre. Ebi Chan gi direction Wilson Ningthemcha gi music da Baby Cha Salamna choreographer oiduna Sonia Samchet Savam amadi James Saikom anina saktam langkiba music video adu release tawbagi thoromaduda filmmaker Romi Maitei singer amasung actor oina miyamna sakhangneraba Sadananda Hamom Boni Gurumayum amade Kisan Kangjamna Thoromapu oina saruk yaki Thoromaduga mari leinana isai asibu iriba seisakpa Raj Elangbam haikibada Eigi Maanja hariba isai asida nupi oibi singna sena inaba firolda matam thadaduna phajaba afaba khanduna leibagumna makhoigi punsi khongloi thiba matam dasu matam changlabasu changna afaba punsi gi leiminabada nungai yaifana leiminagadaba misak khallu haibadu fongdokpa isai amani haike amaromda isai asibu saklibi Diviya Haobam haikibada ngasi miyamda khutsinariba music video asi audio oina hana release toukhre adubu video oina ngasi release tawriba music video asibu miyamna support tawiyu haiba wafam sing fongdoke Witchcraft Studios na ki makhada haitare Ebi Chan na direction piba chiche Baby Cha Salamna choreography tauba Eigi Maanja haiba music video asida ai isagi isai ama oina haitare ko Raj Elangbam gi mayek amadi magi tune makhada Wilson Ningthemcha mayumgi music sida phongjabane aigi music video ase audio de thadok chakiba koire ado video se mu nauna thadok chabane ngasi release tawjabane ado mayam su haidi aigi video sibu meeting tabiyo amade support tawbiyo mayam nu nungsi bibaduna aigi su mai pakpani haina khanjage isai mayek se Daras na ingoda pirakpada as Daras ai mayek se tungale ba kitang Daras na ingoda pirakpada nungsina bagi dum light partner thiba khotpe adugumbai oiba isai se ado aiga chana ne na pibirabani na ina dum harau na dum yazare hanjan chamara yakhera khallaga lei kesunata butu piro leibdaba do ki chekselaga koina ai life partner oigadriba ai magadu khanbadadi edobagi kayam lurani khallu ka hariba akogi just entertainment khagna tabai chamchamba akoi keno oiragasu akogi leiba mayamda message ama chamna pijaba gumba sainena ai ba hegi thamjaba